Witajcie. Posłuchajcie o Annie, Hance, Haniczce. Kiejsi hańdowni w każdej chałupie na dziedzinie była jakoś ich dziołcha, co miała na miano Anna. A jeśli nie w każdej, to na isto w co drugiej chałupie. Na Annę się prawiło a i Hanka, lebo Haniczka. Gor, jak to była młodo dziołcha, lebo dziewczątko. Roz w roku je taki dzień, kiedy wszystkie Anny mają swoje miano. Tuż trzeba o nich kapkę powyrządzać, choć to miano jeszcze zaś będzie na rok. Kiedyś ludzie radzi dawali dziołsze na miano Anna, gor katolicy, bo przeca Anna to była starka Jezusa. Kupa dziołchom, co się urodziło 26 lipca, się dawało na miano Haniczka, bo ludzie wierzyli, że miano ma wielkucną moc. A miano Anna pochodzi od hebrajskiego Hanach. Je to baba, libeżno, snano, a przyjemno. Morada familie, a żywot bez długu z grejcarami dycki w geltaszce. Raczej będzie robić przy chałupie, niż pójdzie kańsik do roboty. A chle do sedycki chłopa, co mo dobrą robotę, co by poradził zarobić na nią, a na dziecka. Hanka mało kiej se weźmie jakiegoś ożralca, choćby był szumny jak świeczka, bo dobrze wie, że ze zmalowanego próżnego talerza się żaden nie naje. Hankę wszyscy mają radzi, bo poradzi dycki coś ich ciekawego powyrządzać. Ba i na szkubaczkach, a żadnego tym nie dziubnie. Wiele razy je tak, że Anna poradzi planetować. Wyrządzo wieca, co dzie probydą, a żaden o nich jeszcze nie wie. A potem jak się to stanie, to inksi inny gęby otwierają, że to przeca je prawda. Anna rada sztrykuje, szyje, sztrajchuje obroski, a jak już wysztuderuje jakąś wysoką szkołę, to potem najraczej idzie dziecka uczyć, jako rektorka do szkoły, tuż wszystkie Haniczki podle tego, co kańsi wyczytał, by miały być szykowne. Ale przeca na ozajst były a są pomiędzy nimi, a i takowne, co by się miały mianować inakszy, bo to miano Anna do nich jakoś ich nie pasuje. Ale jakże kańsik wyczytał, że człowiek się zmienia co 7 roków, tuż można im trzeba dać kapkę czasu. Inakszo je przeca mało Haniczka, a inakszo Anna, co już je baj wydano. Kiejsi hańdowni, Haniczek po dziedzinie na cieszyńskiej ziemi było godnie. Tuż isto z tego się ludziom tu stela dość dobrze darzyło, a mnożyło. Dajcie cerze na miano Anna, bo to je przeca szumne, starucne miano. A wiecie, że ono ma przeogromnie wielkucną siłę. Tak prawili, a w to wierzyli nasi starzycy. Nie ma co wymyślać, jakichś cudzych mian. Lepszy będzie, kiedy zaś jako hańdowni, aspoń w co drugiej chałupie na cieszyńskiej ziemi będzie jakoś ich krzykowna Haniczka. Wszystkim Annom, Hankom, Haniczkom winszuję wszystkiego najlepszego. Co by się wam roztomiłe paniczki darzyło, a co by wam Pomboczek błogosławił. Hanny zaś będzie na rok, tuż jak będą miały to miano swoje, to o nich pamiętajcie.